a lu ai ahkying aten rai u ga, ya ten kaw na, Karai Kasang a mungga hpe hkaja wa na re ai. Ndai lang na ga baw gaw, Doctrine of Salvation ngu ai, hkye hkrang la ai tara, kamsham ai Hkristan ni, kalang mi lu tawn da sai hkye hkrang la ai ngu ai hpe, bai mai tat kau ai i, sum ai i, n sum ai i, ngu ai ga baw hpe e, rau sha hkaja wa na re. Dai majaw, grai ahkyak ai. Stay tuned, hkum shalai kau. Ndai hkye hkrang la ai tara gaw grai dam lada kaba ai re ai majaw, ndai hpe gaw anhte series hku e, part 1, 2, 3, 4, dai hku rai nna anhte hkaja mat wa ai baw re. Ndai ga baw a npu kaw e, hpa ga baw ni lawm wa na ta nga yang e, hkye hkrang la ai ngu ai gaw, mai sum ai i, n mai sum ai i, ngu ai ga baw hpe mung madung tawn nna e hkaja mat wa na re ai. Yang gaw, ya nang kaw e, ndai ga baw anhte galaw sa wa ai shaloi i, atsawm sha madat la shangun mayu ai i, galoi mung madat hkam la nga ai anhte, tsawra ai, hkungga ai, hpung shawa myit su ni i, hpung masha ni, ndai ga baw gaw grai ahkyak ai, ndai ga baw gaw i, anhte Hkristan kaw e grai controversial byin ai i, mana maka dang rang hkat ai, nyeng hkat nna, hpung ni garan ginhka ma ai kaw du hkra byin lai wa sai ga baw mung re ai. Rai timung, dai ni du hkra anhte n sang lang ai i, gara wa jaw ai i, ndai hku rai nna, anhte ni ung ang taw nga ai. Ngai hpe mung laika hku na, n-gup hku na i, ndai hpe tsun sang lang ya na matu i, karum hpyi ai ni mung nga ai majaw i, ngai dang di, dang dep ai daram i, sang lang ai, tsun dan ai lam sha rai na re ai i, anhte KBC kaw garai masa, grai kung kyang ai ni mung grai nga ai i, ndai gaw ngai dinggyeng langai hku nna, ngai dinghkrai langai hku nna i, hkaja tawn ai hpe garan kachyan ai lam sha rai na re ai. Dai re majaw, ndai gaw part 1 hpe e, ya kaw na anhte ni jawm hkaja wa yu ga. Rai sa, Doctrine of Salvation, hkye hkrang la ai tara, sum mai ai baw re kun, n mai sum mai ai baw re kun, i, ngu ai ga baw kata kaw anhte hkaja wa yu ga. Rai gaw, ndai hpe hkaja na nga jang e, shi gaw grai dam lada re majaw, shi gaw labau ni hpe anhte grai hkaja ra na re. Majoi mi, sum ai, n sum ai ngu ai hku nna, n mai dawdan ai i. Ya ndai ga baw hpe anhte Hkristan ni, grau nna gaw Protestant ni, ningdang hkat ai, shaning 500 ning i, rai wa sai, grai na mat wa sai, ya mung n ngut hkraw ai ga baw re. Rai gaw, ning re hpe e tsun bawng ban wa sa na nga jang e, anhte garan ginhka na chye da ra lam ni nga ai. Dai gaw hpa baw ta nga yang, nambat langai, i, error hte heresy ngu hpe shawng garan ginhka ra ai. Madu Yesu a hkye hkrang la ai tara hta lai nna, kaga tara tai mat ai hpe tsun. Yesu hkyen lajang ya ai tara hku n re sha, i, other ways of salvation, i, kaga hku nna, tengman ai ndai hka lam hpe jashai kau ya hpe tsun ai. Ndai zawn rai jang gaw, anhte kamsham ai kashu kasha ni chye ra gaw, ndai zawn rai rai gaw, anhte gaw n madat ra. Ye. Ndai hku shabyin ai baw, mungga hpan rai kun, n rai kun ngu ai hpe anhte shawng hkaja ra. Rai gaw, error ngu ai nga ai, Dai ni mungkan hta hpung denomination ni gaw grai law ai, ndai Chyum laika langai sha lang ai i, ndai kaw hti nna yawng garan ginhka ma ai. Dai kaw e nkau mi gaw myit na zawn heresy nga lawm ai zawn, error ngu ai lawm ai. Error ngu gaw human error. Dai hpe tinang gaw masha shut chye ai. Gara denomination mung perfect i ngu ai n nga. Ngu tsun ga nga yang e, hkum tsup dinghpring ai ngu ai n nga. Shara mi kaw n-gun yawm na, shara mi kaw n-gun bai ja na, ga shadawn nna, para church hte i anhte mainline churches ni i, para church ni kaw mung n-gun kya ai lam nga ai zawn, shanhte kaw mung i, ndai kaja ai lam ni nga ai. Anhte kaw mung i, grau grai kaja ai lam ni nga ai zawn, gawng kya ai lam ni nga ai. Ndai gaw human error. Ndai gaw, dai gaw galoi mung nga chyalu re ai. Nambat langai, dai shawng anhte garan ginhka chye ra ngu hpe chye lu ai. Dai jang she anhte gaw, ndai bawng ban sa wa shaloi ya, grai i tang du ai. Rai gaw ya, tsun nga ninglen, ndai mungga, ya ndai gaw grai ahkyak ai ga baw re majaw, video clip hpe e, edit galaw nna, tinang ra ai daw sha matep jen la nna bai n mara ga i, dai grai ahkyak ai. Hpa majaw nga yang e, ndai Facebook ngu ai ndai gaw grai tam lata ai, panglai namuk tara hpa re i. Dai majaw, n seng n ngang ai tara hkaw sara ni mung mying mai hten mat wa, htum hkra n madat jang e, kachyawk mi kaw sha me jen kap di na mara dat jang, o, manang ni a matu gaw, hpa baw lachyum ni shai wa lam hpe e dai hku mu mada lu ai, ngu nna tsun dan mayu ai. Dai ni i, kaga makam masham ni hte Hkristan ni n bung ai, kaga amyu ni hte anhte a makam ni n bung ai, ndai lam ni yawng gaw, ndai doctrine of salvation ngu ai, hkye hkrang la ai lam gaw n bung ai majaw, anhte garan taw re hpe ma anhte chye da ra ai. Ye. Ya anhte denomination ni garan taw ai. Hpa majaw garan ai ta nga law malawng gaw, ndai salvation ngu ai ndai hkye hkrang la ai tara, i Greek hku gaw sozo ngu ai, soteria ngu ai, ndai kaw e n bung ai majaw, anhte ni, denomination ni mung garan ginhka taw ai lam ma re ai ngu hpe shawng nnan chye na da ra hku re ai. Dai re ai majaw, ndai hpe gaw anhte sung sung di nna ye jawm hkaja ra ai, atsawm rai nna me e, laika ni law law hti ra ai, Chyum laika commentary ni hte shi a labau ni hpe law law sawk sagawn nna sang lang ra ai. Dai jang she kaja ai mahtai pru ai. Dai n yang nang Chyum laika daw mi kaw nang hti la na, Chyum laika kaw nang hku re law nga, tinang chye ai hku nna ye lachyum shaleng wa jang e, o, manang ni mung chyum daw ni grai naw nga. Ding re gaw conflict byin na ye n bung hkat rai na dai ni hpung ni hka chyawng ai de a nhkan re ai. Ndai gaw anhte sha n rai sa, moi ji woi ji wa ni i anhte Hkristan byin ai wa ai Madu Yesu a sape ni, early church fathers ni ngut ai hpang i, Roma Hkristan mungkan chyam mat wa ai Reformation hpang gaw i, Martin Luther ni a prat kaw na ndai gaw byin taw sai. Dai majaw shaning 500 ning ram byin na taw sai. Rai gaw anhte gaw ya she i du wa ga rai nga. Ya anhte gaw mung byin ai chyawm gaw tsawmra na sai le rai timung, i ndai hku rai nna, labau hte hkrak rai nna, ya tsawm di sang lang ai lam hpe anhte matut nna mung, naw galaw ra ai ngu hpe, i ntsa lam tsun dan mayu hku rai nga i. Rai gaw rai sa, ndai lam hpe e tsun wa sa na, hkaja sa na nga jang e, ndai gaw in-house debate ma nga i. In-house debate ngu gaw, nta langai kata kaw sha rawng ai, rai tim idea n bung hkat ai, ningmu n bung ai majaw, hpung kata kaw dang rang ai hpe tsun ai. Ye. Open challenge ngu ai, debate ngu ai ndai gaw, kaga ningmu n bung ai ni hte e sa nna ye tsun shingjawng ai. Ye, ya ndai gaw in-house debate mung mai byin ai. Ye. Ndai kaw e, hpang ga nga jang gaw, gara hku na hpang wa ra na ta nga yang e, ndai hkye hkrang la ai tara ngu ai, ndai a majaw dai ni, hpung ni n bung sai, kaga, makam masham ni hte mung anhte n bung ai gaw ndai seng gaw re ai. Dai re ai majaw, nambat langai anhte hpa baw shawng hkaja ra a ta nga yang she, kaga amyu ni a, kaga makam masham ni a hkye hkrang la ai lam hpe shawng, anhte gaw hkaja yu ra. Dai jang she, Yesu a hkye hkrang la ai tara gaw, gara hku re ai, gara kaw shai ai majaw, i anhte hte n bung hkat ai ngu hpe chye na mat ai. Dai re ai majaw, ndai mungkan kaw nga ai bada tara ni yawng a hkye hkrang la ai lam ni, gara hku re ta ngu ai ni anhte chye da ra. Ya anhte online hkan madat ga sai gaw, ya hpunau ra Muslim ni mung shanhte na, sara kaba ni tsun da ai dai, Ahmad Deedat nga ni, Zakir Naik nga ni na, mungga masha hkying mun sen re hpe, ga san ai ni hpe, Chyum laika ni yawng alut hti da nna, matsing sumhting da nna, tak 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 nga tsun jaw dat. Dai gaw Hkristan rai rai, kaga bada rai, dai gaw sum mat wa. Ding re hpe, translate galaw, ga byan la nna, Facebook hkan mara chyawng taw nga. Dai hpe anhte kamsham ai ni mung dai hpe madat nna kajawng mau, ya prat gaw grai hkyen da ra sai, tinang na bungli gaw, i Karai Kasang hpe anu awa kamsham ai re ngu na hkan kam sha n mai sai. Atsawm di document hte hkrak di rai nna me e, kamsham ai prat du taw sai, dai re ai majaw, hkyen lajang ra. Kai anhte ndai mungkan a hkye hkrang la ai ngu ai hpe shawng, anhte hkaja yu ga, i. Mungkan a bada tara, i, ndai kaga makam masham ni a lam shawng hkaja yu ga. Nambat langai gaw hpa baw hpe shawng yu mayu i nga yang, i, atheist ngu ai, atheism ngu ai, Karai Kasang hpe n kam ai ni ngu ai, i. Karai Kasang nga ai ngu hpe n kam ai ni, agnostic ngu ai, i, Karai Kasang hpe n kam ai ni a makam gaw gara hku rai, i. Shanhte a hkye hkrang la ngu gaw gara hku, shanhte a chyum masa chyum laika gaw hpa baw, i, kadai wa woi awn taw a ta ngu ai hpe anhte yu ra. Yang gaw, ga baw gaw, shanhte na worldview, worldview ngu gaw shanhte kam ai makam hpe tsun ai, i. Ndai worldview gaw atheism rai nna, origin hte date, i, nhtoi hte kadai hpang a ta ngu gaw, shi gaw hpang ai masha n nga ai, shi hkrai hkrai Karai Kasang n nga ai ngu ai makam de gale wa ai uhpung uhpawng re majaw, i, founder n nga ai. Rai nna she, shanhte a Chyum laika ngu ai gaw, Chyum laika ngu ma, i, chyoi pra ai Chyum laika ngu hku n nga ai. Shanhte gaw mahkrum madup, i, mahkrum madup hte e, ndai reasoning ngu ai, i, masha philosophy sawn sumru nna, mai byin n mai byin, ya dai ni myi hte chyaw mu lu ai science hte sawn sumru nna, i, myi hte mu yang mu ai hku sha kam ai hpe tsun ai. Shanhte a hkye hkrang la ai lam hte htawm hpang prat ngu ai n nga ai. I, masha gaw si ngut jang ngut mat sai, dusat langai zawn, si ngut ai hpang gaw hpa n nga sai. I, ndai hpe gaw cease to exist nga i, ndai gaw n nga mat sai. Dai jang gaw, i, asan sha rai sai, ndai Karai Kasang hpe n kam ai ni na matu gaw, hkye hkrang la ai tara ngu ai shanhte gaw n ra ai, n nga ai, dai majaw ndai gaw, dai hku chye da yang rai sai. Nambat lahkawng gaw, nambat hku sa wa yu ga, grau jau ai, i, makam, grau jau dik gaw, shi gaw, i, ndai Judaism rai nga, i, Yuda ni a makam. Ndai Yuda ni a makam gaw Judaism. Dai ni Yuda ni kam taw nga makam, i. Ndai Hkristan ni law kaga, Yuda kaw na bai pra wa makam ni mung mali manga bai nga ai. Shanhte tsun ai, grai law hkra nga ai da, hkying kaba hku re da. Shanhte na worldview ga baw gaw Judaism, ndai origin and date ngu ai gaw, kadai boi hpang wa ta nga yang e, anhte Chyum laika kaw lawm ai, i, anhte a kawa Abraham re ai, nga nna tsun ai. 2000 BC kaw e, woi hpang ai, nga nna e tsun da ai. Rai gaw, shanhte na Chyum laika gaw hpa baw ta nga yang e, Chyum laika gaw Jewish Bible, i, Yuda ni a Chyum laika, dai hpe e Tanakh nga ai tsun ai. Rai gaw, anhte Hkristan ni a Chyum laika gaw shanhte a daw mi lawm ai, i, ndai 1, 2, 3, 4, ndai Pentateuch nga, ndai gaw anhte mung lang ai rai nga i. Ndai ni yawng lawm nna, shanhte na Chyum laika hpe Tanakh ngu ai re ai. Rai gaw, hkye hkrang la ai hte si jang hpa baw byin na, dai maga bai yu yu ga. Ndai Yuda ni gaw, si jang hpa baw byin na, hkye hkrang la ai gara hku lu na ngu ai gaw, shanhte gaw myit kaw jahpan pyi n bang. Hkristan ni zawn Yesu hkye hkrang la ai majaw lu na re ngu ai, chyi pyi n kam. Dai hpe chye da ra ai, nang n kam yang e, Yerusalem kaw sa yu le. Hpa zawn n nawn ai, shanhte gaw mungkan kaw jau dik ai makam ngu hku hkam la ai, grai arawng la ai. Rai gaw, hkye hkrang la ai ngu ndai gaw manya bungli e shadu ai. Dai majaw shanhte na kamsham ai lam gaw, hpa baw ta nga yang e, Jews believe that they are able to sanctify their lives and draw closer to God by fulfilling mitzvot. Ndai mitzvot ngu ai tara kanu 10, Karai Kasang jahkrat da ya ai tara hpe hkan nang hkan sa hkan shatup ai rai yang gaw da, ndai masha gaw si mat wa hpang e, Karai Kasang woi la na, kaja ai kaw du na, dai ram sha re. Bai na she, Madu Yesu hpe gaw shanhte gaw kaja ai shara langai hku sha shadu ai. Madu Yesu hpe n kam ai. Dai ni kam ai group ni nga ai, ndai gaw Messianic Jews bai nga ai. Rai gaw, ndai n kam ai, shi gaw ya du hkra, Meshiya hpe naw la dingda taw nga, dai gaw anhte yawng chye ai. Rai sai, Yuda ni gaw hkye hkrang la ai lam hpe dai ram baw n bang ai, mungkan kaw galaw ra ai galaw ai, akyu hpyi ai, shanhte na ndai tara hpe shadik shatup ai, bai na Chyum laika hti ai, bai na she, ndai Karai Kasang a tara ni hpe hkan shadik shatup ai, ndai hku nna ye kam ai, masha langai a hkye hkrang la ai ngu ai gaw, shi a na akyang hta nang mat wa ai, ngu nna kam ai. Mungkan ga gaw shi performance gara hku re ai. Mungkan ga gaw shi a, shi gara hku sak hkrung ai, kaja ai i, n kaja ai i, ngu ai hta mahta nna me Karai Kasang gaw tara jeyang nna, kaja ai n kaja ai shara de sa kau dat na, ndai gaw Yuda ni a makam, hkye hkrang la ai lam, dai hku re ai, ngu hpe chye lu ai. Rai sai, ya gaw, atheist ngut sai, Yuda ngut sai. Bai na ya gaw, Hindu hpe bai yu ga. Hindu gaw, nambat lahkawng jau dik ai makam kaba langai rai nga. Hindu ngu ai gaw gara hku byin wa ta nga yang e, ndai India hte Pakistan ndai lapran kaw, ndai zinlawng mung n rai re, layang kaba langai nga ai, Indus Valley ngu ai nga ai. Ndai grup yin kaw civilization byin wa ai, pa layang kaw nga ai ni hpe e, Hindu ngu nna tsun ai re ai. Indus Valley kaw nga ai ni mahkra kam ai makam hpe e, Hindu religion nga nna tsun ai kaw na, dai ni Hindu, ndai makam kaba tai wa ai. Hindu gaw, shi gaw, shi a makam gaw, nambat langai shi gaw, ndai Brahman ngu ai nga, ndai Brahman ngu ai gaw, Garai, shi gaw, ndai nga manga gaw Karai Kasang re nga mi. Jang gaw ndai hpe Brahman nga re. Loi shuk ai yaw rai timung, dai wa atsawm di, sadi na maja na madat yu ga. Dai ngut jang he, shanhte na garai masum nga ai. Ndai garai masum nga kaw na, nambat langai garai gaw hpa baw ta nga yang he, shi gaw, i, Brahma ngu ai Karai Kasang re ai. Dai ngut jang he, nambat lahkawng gaw, i, Vishnu ngu ai Karai Kasang re ai. Nambat masum gaw, Shiva ngu ai garai re ai. Shanhte na matu, i, shanhte na matu. Brahma ngu ai gaw, mungkan hpe hpan tawn hpan da ai garai. Ndai gaw e, Vishnu ngu ai gaw, mungkan ga hpe e makawp maga ai, i, ndai hpe e, atsawm di gawn lajang ai garai. Nambat masum gaw, i, Shiva ngu ai. Mungkan ndai ahkyak wa jang e, bai jahten shaza na, bai hpan da ra, dai re ai majaw, Creator, Preserver, Destroyer nga na ya masum nga. Rang gaw, ndai hte masum kaw nna, ka-ang na wa, ka-ang na wa gaw, i, Vishnu ngu ai. Vishnu ngu gaw Madu Yesu zawn, shi gaw incarnation byin ai, i, hkumhkrang dagraw la ai hpan grai law ai, i, hkumhkrang dagraw la ai hpan tara shang gaw shi ram nga ai, i. Dai shi kaw na Krishna ngu ai garai gaw nambat matsat wa rai nga. I, dai yu, grai shuk ai yaw. Dai gaw she, Brahmin ngu naw nga yaw. Ndai Brahmin ngu gaw, dai hte n seng ai, shanhte gaw, ndai class ngu ai nga i, caste system. Shanhte a makam gaw caste system, Brahmin ngu ai caste gaw, tsaw dik ai, madang kaw nga ai masha ni, Kshatriya ngu gaw nambat lahkawng, i, dai gaw she, Vaishya ngu gaw nambat masum, Sudra ngu gaw nambat mali, dai kaw na she, npu de gaw Dalit ngu ai ni nga ai. Dalit ngu gaw outcast i, ndai shanhte na caste system kata kaw pyi n lawm mat sai. Ndai ni hpe tsun ai re ai, ngu hpe chye lu ai. Rang gaw, tsun mayu gaw, shanhte a Manu ngu ai garai mahtang, ndai caste hpe e, system hpe e jaw ai re ai da. Brahmin ngu ni gaw, abaw kaw na shangai ai, ndai ni gaw, i, mana maka hkinjawng amyu ni, hkawhkam amyu ni hpe tsun ai. Bai ngut na she, i, Kshatriya class ngu ai nambat lahkawng ni gaw, ndai lata lahpum kaw na shangai ai ni re da. Lata lahpum kaw na shangai ai ni rai jang she, shanhte gaw hpa baw byin ai. Majan pa kaw grai ram ai du amyu ni re lam hpe chye lu ai. Bai na she, Vaishya ngu gaw kan kaw na shangai wa ni, kan kaw na shangai rau shanhte gaw ndai mungkan ga kaw e, tsi pwa ye, i, galaw lu galaw sha grai kung kyang ai jahte kunmi ni re hku rai nga. Rang gaw, Sudra ngu htaw lagaw kaw shanga shangai, lagaw npu de na shangai ai ni gaw hpa baw ta nga yang e, shanhte gaw grai nyem ai ni re majaw, mayam yam ai ni re nga nna kam ai. Wora, Dalit ngu gaw, ndai caste kaw pyi n lawm ai shinggan kaw na masha ni, shaga n mai ai, i, ga tsun n mai ai, shing na hka hkra yang pyi gaw, hka kalang ta wa shin kau ai rai nga, dai ram du hkra sawng ai makam. Ndai Hindu ni a na makam gaw gara hkawn zawn re hpe hkye hkrang la ai lam shadu a ta, ngu hpe, anhte bai matut na hkaja yu ga, i. Rai sai, shi gaw BC 1800 hte, i, 2000 lapran kaw e byin pru wa sai. Dai kaw she, shanhte a garai hpan nga ma nga yawng gaw garai nga re ai majaw, 330 million garai kasha ni nga. Dai kaw she, i, ndai magwi baw kap ai ndai hpe Ganesh nga tsun ai. Ndai hpe nawku ma ai. Kali nga dai achyang re garai, shinglet galu law ai, ndai ni mung shanhte a garai ni re ai, Lakshmi ni, i, ndai garai ni law law re ai. Ndai zawn re garai ni law law hpe shanhte kam ma ai. Dai kaw she, shanhte a Chyum laika gaw, Vedas ngu ai Chyum laika nga ai. Bai na she, Upanishads hte Bhagavad Gita ngu ai, ndai hte masum nga ai. Ndai ni gaw, shanhte dai ni grai kam ai makam ni rai ma ai, Chyum laika mung rai nga. Dai matut nna, hkye hkrang la gaw gara hku lu mai baw re ta nga yang e, shi gaw, release from the circle of, ndai Hindu ni a makam masham hta e, hkye hkrang la ai tara hpe gaw gara hku rai na hkam la lu na ta nga yang e, ndai life circle ngu ai i, Myen hku gaw bawa tandaya ngu ai, ndai kaw nna lawt lu na matu, hpa baw galaw ra ta nga, yoga hte meditation galaw ra. Dai grai chye ra lu, grai sadi ra, dai ni Hkrishan yoga nga na grai sagu daw ni nga. Laksan chye mayu jang gaw, ngai kaw laika ka wa rit, san wa rit, tsun dan na. Ndai yoga hte, yoga ngu ai hte, ndai meditation, transcendental meditation ngu ai. Nga, tara chyin ai, ndai shaman shakyang ai, ndai hte, shi gaw, hpa baw ni lu wa na, ndai hku galaw nna ye, galaw rai jang e, hpang jahtum gaw hpa baw da nga, Brahman ngu ai garai hte, union, langai sha rai nna, tinang chye wa ai shaloi she, ndai bawa tan di ya ngu ai, samsara ngu ai, ndai kaw nna ye, shi gaw lawt mat wa na. Ndai gaw Hindu makam a hkye hkrang la ai gaw gara hku lu ai ngu ai hpe e, tsun sang lang ai lam rai nga ai. Ndai ga baw tsun wa ga nga yang, kaga amyu ni a makam gaw gara hku re ai ngu ai hpe shawng chye kau nna, Hkristu Yesu gaw dai ni anhte a matu gara hku hkye hkrang la ai lam hpe la sa ya ai ngu ai hpe, jawm hkaja ai gaw grau nna tang du re majaw i, myit mi a galu rai nna me e, jawm nna hkaja wa ga, ngu nna i, part 1 hpe e ndai gaw jahkring da sai ya, part 2 kaw she bai i, kaga ni a makam hpe mung bai tsun dan let e, hkye hkrang la ai gaw, mai sum ai baw i, n mai sum ai baw i, ngu ai hpe e, matut nna la dingda nga ga, ngu nna, ndaram mi hte karan kachyan dat ai hku rai sai law, grai chyeju kaba sai.